Ey, te paró, decí 13. 13. ¿Qué? Espera, dijiste 13. Aquí tiene pa' que me la beses, entre más me beses más me crece. Busca un cura pa' que me la reza y trae un martillo pa' que me la endereces. Y por el chiquito se te aparece todas las veces. Y cuando te estreces aquí, te tengo este pa' que te desestreces. ¡Qué rico! Mierda, poeta hijo de puta. Mejor renuncio, yo me largo de aquí. De bueno se fue el hot puta. Ey, Ozunita, no quieres salir en mis vídeos. Es que ese man renunció, por eso te estoy pidiendo que si le entras vos y te pagaré bien, ¿qué dices? Oh my god, joder, esto es un sueño hecho realidad, o sí. Espera, no te vayas, si comienzas hoy mismo, maje, apúrate, ponete. Te voy a grabar aquí mismo, te haré la entrevista XDDD. Tienes que hacer lo que yo te diga. Ozuna de mierda, ahí no está la cámara, está detrás de ti, date la vuelta. Oh mierda, perdón, por eso XD, es que estoy emocionado, joder. Guajajajaja, por pendejo. Cállese, tía Paola, mejor sígale caminando. Sáquese a la verga, perro. ¿Y tú qué estás grabando? ¿Quieres que te dé una madriza? Mejor me largo. Perdón por lo sucedido, XD. En el video de hoy les traigo 5 Cleo Mods que usé en mis videos cuando grababa videos de Coaste para el GTA San Andresito de los chinos. Joder, los estoy pasando porque Poeta dice que ya no va a subir. Ni Jerba, ya le aburrieron los mods de Coaste, y eso que Clandestino ya no nos patrocina. Hoy solo un par de piezas que usé en esa 2017 Full 4K que anduve luciendo. Joder, así ya no lo molestamos. Y eso que no quiso pasarme la Hyundai Conti, solo él sabrá por qué. Pero como les decía, ya es historia. Suerte tiene el Temox que ya se la ganó, pero como a nosotros y a Parrot verga nos vale, dijo aquel. Temox, métete esa Conti por el culo, XD. Como primer Cleo Mod tenemos guada mierda, pero qué. Osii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 i
dónde vamos, papi, que quiero divertirme? Pero qué mierda, wey. Puta, ayudada, pasemos con el siguiente Cleo mod. En el puesto número 3 tenemos el mod de cámara cinematográfica como GTA V, pueden darle un buen uso ya sea para hacer tus tomas, cuando presenten un bacil de coas de los que son de mi país, ya saben de qué hablo, y para los demás, pues le pueden dar un buen uso ya sea para sus parodias, y cuando oculto los botones se mira más mejor, así que quédense, viendo hasta el final xddddd y banda, si quieren esta buseta deja tu comentario y dale like a este video porfa, please, demuestra que si eres fiel seguidor, estaré soltando buenos mods y regalos, ya saben de cuáles, ya que eso me tiene bien aburrido, banda, en serio, ya es tiempo de que vaya olvidándome de hacer skins y editar, pero les estaré trayendo una skin por cada video, aunque el video ya no tenga nada que ver con las coasters, pero deje varias que aún las tengo. Como siguiente Cleo mod tenemos el mod de doblar llantas XD para darle un poco más de realismo a la hora de parquearte o tomar capturas. Ya saben, hijos del Minecraft, los mods estarán por Mediafire subidos por mis créditos a sus respectivos creadores. Como pueden apreciar, se mira vergón, se los recomiendo, joder, aunque tiene un pequeño bug esa mierda, se mueve sola, no se queda quieta xddd, pero como a mí ya te parro verga nos vale. Pasemos con el siguiente Cleo mod de mierda, el poeta posting se los presentará, joder, porque yo tengo ganas de ir a cagar, creo que me hicieron daño esos tacos de 3x10. No mames, qué asco. Buenos hijos del Minecraft, hemos llegado al último Cleo mod. Este Cleo mod se trata de ocultar los botones de tu GTA San Andreas, así como ella ocultó lo que sentía por ti xddd. Bueno, para activar el mod solo abren el menú de locas y activan donde dice widget toggler, y como pudieron ver desaparecerán los controles y se ve como que estás jugando en PC xddd. Muy buen mod, se los recomiendo, y para desactivarlo solo vuelven a abrir el menú de locas y les volverá a aparecer el radar y los botones nuevamente, así que para eso tienen que saber dónde está cada botón para que puedas usarlo, así como yo en mi vídeo xddd. Eso ha sido todo por el video de hoy, así que ya saben, mis plebes, comenten si quieren la buseta y alguna skin de coaster para sus coasters que han descargado provenientes de clandestino, ya que ese es otro mapeo, tienen que arreglarlas ustedes los que pueden editar texturas, así que déjame tu granito de arena, déjame tu like y vayan a darle mucho amor a los Cleo mods. Si me hayas visto y las quieres tener en tu GTA, pueden comentar, ya que he hecho texturas como por ejemplo la gasolina la 1 y la tiendona y la maxi despensa y rótulos. Hay otra cosa, la buseta es compatible para gama media y alta, yo uso dispositivo Android 12 con 5 de RAM, no a todos les corre. Apúrate, Ozuna, ya estamos por finalizar el video. Oh mierda, XD, lo siento, dale en 3, 2, 1, ya estoy grabando. Y ya saben, mis plebes, los Cleo mods son fáciles de instalar, solo los descargan y luego ya descargados los descomprimen con la aplicación S-File Explorer. Si no la tienen, les dejaré el link en la descripción, y los que ya la tienen, pues una vez descomprimidos solo lo mueven a la carpeta Datacom Rockstar Games GTASA y allí lo pegan. Listo, eso es todo. Bueno, esto ha sido todo por mi parte, nos vemos en un próximo video, mis plebes, así que comenten si quieren alguna modificación que he hecho a mi GTA San Andreas, ya que eso le da un poco más de realismo salvadoreño. Chao.